Selamat betemu bala peninga, nama berita bala kita. Ngarap kita meruan gerai lalu betemu aku baru minggu tu, Pastor Chan deka ngiring kitai dalam program Begulai Belajar. Pelajar kitai kali tu ngenangka nemu pasal piring genselan. Laban di dalam pelajar kitai sebedau tu dia kitai meda nama kebuah kitai belajarka pasal nubuatan. Lalu kali tu, bekeni kitai meda nubuatan nya enggau chara ke lebih agi terang, tang sebedau nya awak kitai besampi. Allah Taala Apai di sorga, terima kasih timpuh tu Tuhan. Kami meri timpuh tu kena belajar jaku Nuan. Iri kami ngena Roh Kudus Nuan Tuhan, dalam nama Jesus. Amin. Bala peninga, lebuh kitai nyebut pasal genselan, iya ukai semuti nyadi ba penyanggup lama ngenangka Jesus nya digenselan tegal dosa nuan enggau aku. Tang utai nya udah dulu lama dilambang Lebuh Adam enggau Hawa udah bedosa, lalu Allah Taala meri siti chunto teladan endur sida nya tadi ulih mai diri ngaku penyalah diri ngagai Tuhan. Lalu nya ditampung Abraham nyentuk ngagai diturun ngagai Moses sereta ngagai bala orang Israel. Aku deka ngepun enggau siti ayat di dalam bup Pemandang bagi lima ayat semilan. Sida bepantun ngena lagu ti baru, ku sida. Nuan endang patut ngambi gulung surat lalu muka chop tambit nya, laban nuan udah dibunuh lalu ulih darah nuan, nuan udah melika Allah Taala mensia ari semua raban bansa, jaku, menua enggau bansa. Nyadi ba dia ngenangka John diberi pemandang tauka diberi Allah Taala perening ba pasal Jesus, iya ke endang nyadi Allah Taala. Iya ke endang nyadi domba, nebus nyelamat kitai mensia ari dosa nengah pemati deka regang. Nyadi kali tu kitai deka meda nama reti piring genselan di penyanggup lama dibanding enggau penyanggup baru lalu bekeni Jesus nya mai pemenang ngagai kitai nengah pemati iya. Kedua, pekara deka difokus kitai, Jesus nya meh anak domba Allah Taala ke meri penyelamat ngagai kitai. Nyadi, ti kitai ditanya, nama kebuah nuan enggau aku meri piring tauka ngena jaku laut meri korban ngagai Allah Taala. Reti nya keterubah ti kitai meda piring genselan ti ngelantang enggau ti enda. Laban lebuh kitai meri piring tauka meri korban nya tadi, iya bisi dua. Enti piring nya tadi endang tulus tauka piring iya ke nitihka kedeka Allah Taala, iya deka ngelantangka ati Tuhan. Tang enti piring nya enda setipak enggau kedeka Tuhan, nya deka ngasuh Allah Taala ringat. Aku deka ngepun enggau bup Isaiah bagi satu ayat 11 iya madah, ku iya bejaku, Kati kita ngumbai aku rinduka piring ti seruran diberi kita ngagai aku? Aku leju meda jelu bedus ti ditunu kita nyadika piring, enggau lemak ari jelu kita. Aku leju diberi kita darah sapi enggau darah bedus enggau darah kambin. Nyadi, Utai ti dikedekaka Allah Taala ditu ukai semuti jelu iya ke digenselan, jelu ti dibunuh, darah tauka lemak nya tadi ditunuka Allah Taala. Tang ti dikedekaka Allah Taala ditu kitai meda iya nya sida iya empu lebuh deka meri piring nya sida amai amai berubah tauka nesal ati. Nyadi ukai semuti pekara baka nya nyadi ba timpuh orang Israel menya. Pekara ke sama mega nyadi ngagai timpuh kitai. Ngambika kitai ba amai berubah, baka jaku tangkan ke diberi Tuhan ngagai Isaiah. Isaiah meri jaku nya ngagai bara orang ke arap maya nya. Nyadi, Tuhan mega nangkan kitai ngambika kitai enda ngulang pekara ke sama. Nya ngenangka piring genselan iya ke enda ngelantangka ati Tuhan, lalu bisi mega piring genselan ke ngelantangka ati Tuhan. Baka ni ga piring genselan iya ke ngelantangka ati Tuhan? Ti kitai meda dibanding Abel enggau nama nya piring ke diberi Abel ngelantangka ati Tuhan. Tang piring iya ke diberi menyadi iya enda ngelantangka ati Tuhan. Nama kebuah? Laban menyadi iya enda meri piring iya ke dikedekaka Allah Taala. Nyadi kedua, piring genselan ba Rumah Sembiang. Di dalam bup Hebrew bagi 10 ayat 3 ngagai 4. Tang piring ti diberi nya ngasuh orang ngingatka dosa-dosa sida tiap-tiap taun. Laban darah sapi enggau darah kambin enda ulih muai dosa. Nyadi, ukum dosa ti kitai nemu dalam bup Rom bagi enam ayat 23 endang pemati. Kati pemati siku jelu nya nyadika ukum ungkup dosa nuan enggau aku? Enda. Ukum dosa ungkup nuan enggau aku tetap pemati. Nya alai nama kebuah munuh jelu ke enda ulih muai dosa ungkup kitai mensia? Nunda ke bup Hebrew bagi 10 ayat 3 enggau 4. Jelu nya ngelambangka sapa? Jelu nya ngelambangka Jesus mati deka regang. Lalu, sebedau pemati Jesus ti kasar sereta nadai adil ungkup dosa dunya, Genap iku jelu ke dibunuh endang ngelambangka pemati ti dikena betukarka Jesus, lalu Jesus mati nukar nuan enggau aku, laban nya meh hukum ungkup dosa setiap kitai mensia. Nyadi bala peninga, lebuh kitai meda Jesus diregang, ngelambangka penyelamat diberi Tuhan ngagai kitai, diberi Tuhan ngagai semua bala kitai mensia. Nyadi, lebuh maya Jesus mati deka regang, siti utai ke nyadi maya nya ti kitai meda tabir di entara endur ke kudus enggau endur ke pemadu kudus charik belah dua. Nya nandaka semua piring genselan begunaka jelu pa semua nadai agi diguna udah nya. Tang semua mensia diselamatka ulih Jesus ke nyadi piring genselan ungkup kitai. Nya kebuah Jesus disebut Anak Domba Paskah. Di dalam satu Korin bagi lima ayat tujuh, Buai ragi ke lama, nya baru kita deka nyadi baka tekang tepung ti enda beragi. Lalu laban aku udah nemu kita sigi baka nya. Laban Kristus, iya nya Anak Domba Gawai Paskah kitai, udah diserah ngagai Allah Taala nyadika piring. Ti kitai meda baka ni pejalai nya tadi, Ari piring ke diterima Tuhan, nya meh piring ke nitih dikedeka Tuhan. Lalu nangkanka nya, Jesus nyadi piring. Lalu diatu, Jesus nya nganti penuduk Anak Domba lebuh maya penyanggup lama nyebut domba nya patut diberi kita ngagai Rumah Sembiang nyadika piring, nyadi diatu Jesus nyadika domba Paska. Ti kitai meda, Lebuh maya Hari Paskah keterubah-rubah, pintu dicat ngena darah domba. Tu maya orang Israel pansut ari menua Ejip, dia pintu rumah dikelai ngena darah domba. Enti pintu rumah nya nadai dikelai ngena darah domba, dia semua lebih agi anak tuai dalam bilik nya deka mati. Nyadi bala peninga, ngena chara ke sama, genap orang ke nerima Jesus, Keterubah kitai meda, sida bulih penyelamat. Sida deka bulih pengidup. Nyadi nuan enggau aku nyu pulai baru ngagai kitai. Enti kitai nyambut Jesus nyadika Juruselamat, enti Tuhan ulih nyelamatka anak tuai bansa Israel lebuh sida di menua Ejip, udah tentu penyelamat ke lebih manah ari nya ulih disedia Tuhan ungkup nuan enggau aku. Nyadi, lebuh kitai meda anak domba ba rumah sembiang, di dalam bup Hagai bagi dua ayat tujuh, Aku deka ngusak semua bansa, lalu semua pengaya sida deka dibai kitu magang, lalu rumah sembiang deka penuh laban pengaya. Lebuh kitai meda rumah sembiang tauka endur nyembah Allah Taala maya nya. Rumah sembiang keterubah digaga nyadi lebuh maya peti semaya tauka peti lampang batu adat nya dibai tama. Mulia Allah Taala lalu ngemenuhka rumah nya munyi ku bup Satu Raja bagi lapan ayat lima ngagai sepuluh. Lepas pemulai sida ke dibuai ngagai Babilon, rumah sembiang ti kedua lalu didirika baru. Tang dalam iya nadai agi peti lempang batu adat nya. Nadai mega mulia Tuhan ngemenuhka iya lebuh rumah sembiang ti kedua nya didirika baru. Mayuh orang nyabak ketegal nya. Nyadi bala peninga, Tuhan besemaya, taja pen maya nya nadai dipenuh enggau mulia Tuhan, tang Tuhan besemaya ngisi rumah sembiang nya enggau mulia Iya, lalu Iya deka ngereja nya ari siku orang Iya ti dikinginka Iya. Sapa ke dikingin Iya? Nya nyadi tanya mega ditu. Jesus nya meh dikinginka ngambika ngemenuhka utai ke diperlu dalam rumah sembiang. Laban pemanah rumah sembiang ke digaga, enti nadai Allah Taala dia, nadai meri penyelamat ngagai orang ke betuaika Tuhan, nadai mega meri reti. Nyadi, rumah sembiang nya deka timpang enti Allah Taala nadai dia, enti Allah Taala nadai disembah dipetuaika bala nembiak Tuhan ba dia. Nyadi bala peninga, Tuhan besemaya. Tuhan madah, Allah Taala deka enggau kita, munyi ku bup Matthew bagi satu ayat 21 hingga 23. Nya meh reti Emmanuel. Lebuh iya bejalai, iya ngajar sereta ngerai dalam rumah sembiang. Mulia Allah Taala ngemenuhka rumah sembiang. Semua kereja ke digaga dalam rumah sembiang nya tadi bepanggai ba mulia nya. Penengkebang empu sanggup idup ba entara kitai. Nyadi lalu mati mega ungkup kitai. Nya ke disebut lebuh domba nya tadi, Jesus empu enggau dalam rumah sembiang. Udah tentu enti nuan enggau aku niki ngagai rumah Tuhan sehari tu tauka lebuh maya kitai nyembah Tuhan ba hari Sabat. Tuhan bisi enggau kitai dia. Tuhan ningaka kangau kitai, Tuhan mendingka kitai. Nya kebuah beguna amai bala peninga endur kitai mai diri kitai empu. Nuan enggau aku nadai ulah nyangkung orang bukai. Nyembah Tuhan. Nuan enggau aku nadai ulih nyangkung anak tua, nadai ulih nyangkung laki bini tua, apai indai tua, tang diri kitai empu ti tua ka semak enggau Tuhan, tua nya meh patut datai mai diri ngagai rumah Tuhan. Nyadi, udah lepas peringkat ba rumah sembiang ke di dunya, nama guna Allah Taala di serega din tauka anak domba di serega? Di dalam Pemandang bagi 5 ayat 12. Sida belagu enggau nyawa ke inggar, Anak domba ke udah dibunuh endang patut nerima kuasa, pengaya, penemu-dalam, pengering, basa, mulia enggau puji. Lebuh kitai meda Jesus dikemesaika di dunya, di serega, ukai semuti mensia nuan enggau aku deka ngemesaika iya, tang semua bala melikat deka meri puji, deka mandangka sida iya betuaika iya nyadi Allah Taala. Nyadi, sapa anak domba nya ke disebut di serega? Nya meh Jesus, lalu iya meh Allah Taala. Disebut dalam bup Isaiah bagi 6 ayat 1 ngagai 3, Kudus, kudus, kudus reti nya mulia tauka nya meh Allah Taala ke siku aja. Reti kudus nya tadi nadai utai bukai ke sebaka enggau iya tang semina iya aja. Dalam Isaiah bagi 6 ayat 5, Isaiah ngasaika diri nadai layak, lalu John nyabak laban nadai siku orang ke layak. sebaka enggau anak domba nya tadi. Nyadi bala peninga, kitai ke nadai layak lalu ngangkatka agi basa ungkup anak domba. Lebuh ke dibunuh, Jesus ngayanka dua iti pekara. Keterubah, iya mandangka Petara rinduka kitai mensia datai ngagai Iya lalu sanggup parai ketegal dosa nuan enggau aku. Kedua, utai ke dipandang Tuhan lebuh Iya mati deka regang. Tegal deka ngampun, tegal deka meri pengidup ngagai kitai. Tu nerangka kitai pemadu jauh udah labuh ngagai dosa datai ke semina regang aja ulih nyelamatka kitai. Nyadi, enti Isaiah, enti John di dalam bup Pemandang, di dalam bup Isaiah empu, enggau bala nabi-nabi ke bukai, sida udah penuh arap ngagai Jesus nya meh domba Allah Taala, iya ke ulih meresi, iya ke ulih nyelamat, iya ke ulih ngidup, iya ke ulih ngangkat, iya ke ulih nyedia menua serega ungkup nuan enggau aku. Sida arap baka ni enggau kitai. Nyadi bala peninga, ka enggau Tuhan ungkup nuan enggau aku sehari tu. Ngambika kitai penuh arap ngagai Jesus nya meh domba, iya ke nyadika piring genselan, iya ke meri pengidup ngagai nuan enggau aku, awakka kitai nanchang kaul kitai enggau iya makin rat agi ninting hari, ninting timpuh. Besampi kitai. Tuhan Allah Taala, terima kasih timpuh tu Tuhan. Kami udah belajar, kami udah nemu. Nuan meh domba Allah Taala, Iya ke datai ngagai dunya, meri penyelamat, meri pengidup. Terima kasih ke pementas pengasih nuan Tuhan. Awak ke nuan ngiri kami ngena Roh Kudus nuan Tuhan, ngambika kami enda mudah undur, ngambi kami terus mansang ke mua, lalu kami deka megai rat pengarap kami ba nuan, enda beginsit ngapa, laban nuan meh penyelamat, nuan juruselamat kami Tuhan. Berekatka bala peninga, awak sida meruan gerai, meruan likun, mujur dalam semua pengawa. Dinga sampi kami Tuhan dalam nama Jesus. Amin. Betemu baru kitai bala peninga dalam program Begulai Belajar ba minggu deka datai. Tuhan merekat kitai semua.